Ndale yo akuti sidzona kupasani video pano ya Norman Chisale akona kuti mwanji simukagwira anthu amene anatipanga chipongwe pa Mbowe. Ngati sagwidwa ndikuti ngati sagwidwa tilimbanapo chifukwa iwowo ali muno kutiteteza ngati polisi. Nonsenu tonsefe tili m'manja mwa polisi. Aliyense akapangidwa chipongwe amapita kukanena Yes, lero IMCP ayankha Richard Banda wa achimwendo akuti nkhani tusimeneyo nkhani ndionena kuti ngozi itachitika ati iwo anayimbira phone kuti iya sindukaneka kulongosa tamverana. Ndipo lero mundiyike pa record ine ndikamva ziwawa za kwa Mbowe bambo Norman Chisale anandiyimbira ine phone ndikundiuza kuti ndi zathu zomwe sizikukhudzani ndipo kuli achisaleko muyankhe zimene ndiunenazi. Achisale kumene muliliko pano ndinu director of youth munanena nokha kuti izi ndi zathu zomwe ndipo pofika masana tsiku la lero mutulutse mayina achinyamata a MCP amene ali pa Mbowe mutipatse mayina amenewo kuti anyamata ake ndiawa. Mumakangana nokha mumayambana nokha mumamenyana nokha munati Bula Brown mpinganjira makofi pa Crown Lodge munakamenya anchacha kwa Vumbwe kenako anzanu akupanga mbibidi pa Mbowe munaona kuti anzanu atchuka munakapanga zimenezo munakawo chatambala kuja kwera 24 nokha. Tsono lero mukamati Malawi Congress Party tikupatseni danga lero pakuti mwati muli ndi zoyankhula munene ndandanda wa anyamata a MCP amene mudawaona pa Mbowe mwatchule mayina lero. Mwatchule mayina fonso mangoti kwa Mbowe pamene mukudziwa kuti chipani chanu chidagawanikana chipani chanu wina mapita mapita ake anankhumwa atulukamo akabambe atulukamo makampu anu atsala awiri adakali momwemo akusuzumira kuti mwina adadi azisiya alowemo ndi zimenezozo mukakangana kwanuko musapake chipani cha Malawi Congress Party. Ndifuna ndikutsimikizireni lero olo ku constituency yanga ine kudowa constituency yanga ine kumene ndili director of youth choyamba former president Peter Mutharika anadzapanga msonkhano kunalunga ine ndili director of youth tinamulandira bwino anati yankhula ananyamuka kumabwerera sana gendedwe mwala ulo umodzi anabwera ali president wa dziko la Malawi. A former president Peter Mutharika apita kunzuzu abwerako mumaenda chaning'aning'a ife timangokuyang'anani muopa chani pamene achakwera ndamtendere ndani angatenge mwala lero kungenda Professor Peter Mutharika pazifuwa ziti ndi Malawi. Why should somebody stone Professor Peter Mutharika? Why? Timakhala ndi anzathu ku parliament kuja aphungu a DPP amakhala dziko lonse lino lalilongwe amagona mmaloji amagona kuti simunamveko kuti ndeife pasitika mankhani zambiri tidikiranso Norman Chisale abwere ndi comment yawo kenaka kuti tikupatsireninso tuone kuti zikhale bwanji. Guys, thank you so much. Like, share, subscribe and comment in the comment section.